Herzlich willkommen zu unserm nächsten Let's Play von Dark Souls 3. Und wir machen da weiter, wo ich letzte Woche aufgehört hab am Sonntagmittag. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal, aber mal schauen, wie's wird. Ich hab mir vorgenommen, heut auch diesen etwas korpulenteren Ritter da unten mal anzugehen und zu packen, zu besiegen und dem nicht auszuweichen. Und ich würd gern versuchen, Brandbomben richtig zu werfen und nicht in die falsche Richtung. Da bin ich nämlich Meister drin. So, da ist noch so ein Held. Ja, mit seinem Luftschwert da. Gut. Wo geht's da hin? War ich da schon mal? Oh, da geht's, ja, genau. Oh, shit. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Oh. Fuck, weg is er. Weg. Was? Wo kommt denn der jetzt her? Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Oh, guck mal, hier geht's auch noch hoch. Hier wär doch ein schönes Plätzchen für noch so ein Bonfire. Was, was, was? Nee. So war das net geplant. Was is, was, was? Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Bin ich natürlich wieder halb tot. Hat sich gelohnt. Vielleicht hätt ich den komischen Blutfleck doch vorher lesen sollen. Mobgegner, ja. Danke für den Hinweis. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Oh, oh, shit. Oh, oh, shit. Oh, shit. Nein, nein, spring doch. Spring, spring, spring. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Ach, er will einfach net hören, ne? Doch. Sehr schön. Wie man sich anschleicht, hab ich jetzt leider noch net irgendwie rausgefunden. Ja, natürlich. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Kabusch. Warte mit. Ach. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Ach fuck, ich hab wieder auf ich hab mich schon gewundert, warum der so lang zum Schlagen braucht. Ja, Leute, ich befürchte, das wird wieder nix. Ey, warum schlagt der auf einmal so scheiße langsam, ey? Der hat doch die ganze Zeit auch schneller geschlagen. Fuck. Ach. Ich seh nix mehr. Wow. Was? Hallo? Ich hatte drei Viertel Energie, ey. Hat der so schlechte Atem, dass ich dann direkt tot umfall, oder was? Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Lancelot is weg. Oh, fuck, an den hab ich net mehr gedacht. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Mann, Leute, lasst mir doch mal meine Ruhe, ey. Das Ding kann ich direkt wieder abbrechen. Naja, so schlecht war das doch gar net. Aha. Aha. Jetzt wird's wieder riskant. Weil, ja, ja, natürlich. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Ja, das is jetzt wieder maximal ungünstig. Der is genauso dumm wie ich und springt in den Absatz runter. Ach, fuck, ey. Wie schmeißt mer nochmal Brandbomben? Das Schiff? Es is doch eigentlich net schwer, ne? Aber ich bin einfach zu dumm für. So, da war ja noch irgendwie einer. Zack, zack. Und noch, da war noch ein zweiter. Ha, vorbei. So. Bud Spencer. Ja, komm. Weiter geht's. Is der dumm oder was? Nein! Fuck! Fuck! Nein! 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 1 Millimeter! Nein! Naja, so schlecht war das doch gar net. Ach, das is doch scheiße, ey. Ich seh einfach nix. So, okay. Is okay. Knapp daumenbreit Energie verloren. So, jetzt. Was geht denn jetzt ab? Ey, hopp, Leute. Das is doch, also. Ey. Was is denn das für 'ne Scheiße? Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Ah, fuck, ey, komm. Nur e paar Schläg. Nee. Ach so, ich bin tot. Scheiße. Das hab ich grad mitgekriegt. Wann hat denn der mich getroffen, ey? Ah, Alter, ey. So, jetzt aber ohne Energieverlust zum Boss. Leute, das kriegen wir hin. Auf geht's. Ja. Der Vorsatz war schnell wieder vorbei. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Durchatmen, Leute. Jetzt is er uns. Seelen holen. Spring. Spring, komm. Komm, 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 spring, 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 spring. Die Eisprinzessin do. Spring. Jawohl. Un ab in de Arsch. Spring. Komm. Ja, schön hinne, ja, schön von hinne. Ja. Spring. Ja, sehr gut. Noch emol. Spring, spring, spring. Spring, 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 spring. Spring. Schlabbertrank, komm, Schlabbertrank. Spring, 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 komm. Spring. Fuck. Komm, trink. Trink, trink, trink. Komm, nochmol, een Schlag, een Schlag, komm, een Schlag. Ja, das war's. Oh, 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 shit. Oh, fuck. Alter, ey. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Was is denn das hier eigentlich? Oh. Please, grant me death. Undo my shame. Wer schwätzt hier? Irgendjemand hat doch hier rumgejammert. Wer war denn das? Ach. Kann ich auch mit ihm reden? Oh. Oh, then it's true. A champion of Ash as I live and breathe. To be in your presence is a great honor. I am Yoel of Londor, Hab Yoda gelesen. A pilgrim, as you can see, only somehow I failed to die as was ordained. Well, perhaps my calling lies elsewhere. Guten Abend, Endeavor. Say, champion of Ash, how does the idea of taking me into your service strike you? I was once a sorcerer. Surely I can be of use. Nimm Dienste an, immer gerne. Oh, I am honored, truly. I should be dead, yet you have granted me purpose anew. I, Yoel of Londor, do solemnly swear myself to you. Ich denk immer, es is Yoda. Aber gut, dass ich ihn net umgebracht hab, wie er's eigentlich gesagt hat. Kleiner Lederschild. Das hört sich doch net so geil an, oder? Kleiner Lederschild. Ich hätt lieber großen Lederschild. Was is denn jetzt schon wieder? Alter, komm, ey. Ey, wie viel von denen gibt's denn? Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Wow. Ja, genau das hab ich mir gedacht. So Mischung aus Gollum und, keine Ahnung. Ich bin mir da nie sicher. Is der böse, is der net böse? Aber ja, eigentlich is halt dumm, weil alle böse sind. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. So, was gibt's hier hinten? Ja, aber wo kommt denn der jetzt her? Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal. Und ich würd gern versuchen, Brandbomben richtig zu werfen und nicht in die falsche Richtung. Ja, es ist wieder so. Es ist so grottenschlecht, ey. Gehen zwei Helden da. Nein, schon wieder die Scheiße. Ja, weil bis der schmeißt, ey. In Zeitlupe, ey. Uh, guck mal, das mit dem Crit hat funktioniert. Der müsst so bei Connor MacLeod in die Lehre gehen. Der hat so ein ähnliches Schwert gehabt. Das wär cool. Alter, wo kommen die jetzt her? Durchs Schild durchgeschlagen. Ajo. Zack. Also ich hätt jetzt schon irgendwie noch so den Ehrgeiz, nächste Bonfire finden. Martialisch. Ich hab übrigens das Schild oben gehabt, hat aber einfach nichts gebracht. Ja, das Schild, was der hat, teilweise auch einfach Dekoration, glaub ich. So viel Seelen waren's net, aber Ne, der hat sich gelohnt, der Spaß. Zwei durch. Manchmal mach ich aber auch einfach im falschen Moment den Angriff. Jetzt wird's wieder spannend. So. Es hat eben Drin war ich. War ich da schon mal? Ein Bonfire. Yes. Ein Bonfire. Juhu. Ich bin so glücklich. Damit beenden wir das auch für heute, weil ich hab en Bonfire gefunden. Ich hab gesagt, das würd ich gern finden als nächstes. War so dumm, hätt ich schon können viel früher finden. Ich hoff, dass ich mich heut net ganz so dumm dran stelle wie letztes Mal, aber jetzt hab ich das. Und von da machen wir dann das nächste Mal weiter. Und ich muss noch irgendwie rausbekommen, woher ich weiß, wie oft ich gestorben bin. Das müsst ich noch irgendwie rausbekommen. Und dann wär das doch mal richtig geil. So, dann wünsch ich euch noch ein schönes Wochenende, morgen einen schönen Sonntag. Vielleicht, wenn ich ganz viel Lust hab, mach ich morgen noch en Spontan-Stream. Ich glaub aber eher nicht, weil ich noch ein bisschen was für die Woche vorbereiten muss. Aber mal schauen. Von daher eine wunderschöne gute Nacht und bis demnächst. Ciao.